Nou kanpagn elektoral. Nou kanpagn pe al dan enn fason formidab. Nou tre satisfe manier nou kanpagn pe ale. Mo krwar zot gete zot mem lor rezo sosio, ki mem partou, hein, tou le sirkonskripsion pe al tre, tre bien. Par kont, MSM so kanpagn, so demaraz mem finn katastrofik. Pa gagn konpran. Zot ti konn dat eleksion, zot ti konn ki zot pou fer, ki sa, me paret, zot inn pri a depourvi. Antouka, zot inn koumans zot kanpagn tre, tre mal. Sa li kler pou mwa. E nou kanpagn pe kontigne, mo krwar zot pou gagn bann lalis. La, nou pou koumanse par, nou pou ena nou premie miting nasional, lansman nou miting nasional a Curepipe, dimans, e savedir demin, a Lari Chateau Neuf. Nou ena enn kalandriye, nou pou donn zot apre, me la nou pe koumanse dimans, Lari Chateau Neuf, e nou fer enn lapel ki tou dimoun vini, ki an fami, ki bann zenn sirtou, prezan, parski enn kanpagn, enn lansman kanpagn sa. E deziem zafer mo ti anvi dir, se tou seki pe arive, bandrol ek oriflam. Bon, zot rapel lot zour la, mo ti fini warn pou ena ki MSM ena bann lide pou fer bann, zet sa lor Parti Travayis. Me la, seki mo ti pou dir, fode pa ki dimoun pran lalwa dan so lame. Se lapolis a azir. Sa bann bandrol ki mete lor ronpwin la, pa ti bizin mete sa. Nou, nou donn instriksion pa mete, hein. Parski li enn danze. Pe kondire ou pa trouv ditou lot kote. Me lapolis bizin fer so travay, pa kapav les dimoun pran, on va dire, lalwa dan zot lame. Sa, li pa akseptab ditou. E lot zafer mo ti anvi dir, lor seki nou trouve la, lor telefonn tapping. Me li sokan. Tou Moris finn soke. Ki zordi, kler, gouvernman pe ekout tou dimoun. Li pe mem ekout so komiser polis. Sa extraordiner. Aster, mo finn deza dir, e mwa, e bann lider Lalians finn deza dir dan lepase, zot pou fer manipilasion. Kapav sa enn premie timing ki nou trouve la. Apre ou trouv manipilasion, bann zafer ki nou pa'nn dir osi pou dir la. Kouma fer dan lepase, hein, me la, zot pe servi artificial intelligence devan. Savedir, mazine kalite kanpagn sa pou ete. Bann foste ki pou ena, et cetera, et cetera. Me li kanmem sokan kot enn komiser polis pe donn instriksion koz manti. Dan sa bann tep la. Lor Adrien Duval. Me se inkrwayab. Kot nou pe ale dan sa pei la? Trouve se enn fin de regn de MSM. Se koumsa ki arive kan enn fin de regn. Katriem zafer mo ti anvi dir, se lor nou reynion avek ESC. Dabor, mo salie latitid de la nouvel prezidant, Madam Sauzier. Se tre korek, hein. Se tre, tre korek dan so latitid. Ena bann zafer li nouvo, ena bann zafer ki nou pe demande, ki nou pa trouve akseptab. Par exanp, sa zafer met enn sel azan, enn regulation, san konsilte personn, okenn parti politik pa konsilte, nek fer enn regulation pibliye, pou ena enn sel azan par klas zour de vot. Me totalman inakseptab. Nou explik. Depi ki ena disolision di parlman, nou trouve se enn laflam, veritab laflam ki pe leve dan nou pei. Morisien finn mobilize pou prepar zot a sa mood di sanzman la. E li kler, kan ou marse dan sime, ou rankontre dimoun, ou trouv ki zot mood ete. The feeling is good. The mood is for change. Depi so zanfan ziska so gran dimoun, pe anvi partisip dan sanzman ki pou amenn nou ver laviktwar. Nou trouve sa bann buzz ki ena lor TikTok la. Kot bann la pe dir, "Ale Navin, ale Navin." E mo trouve ki zot pe ankoler sa lot kote. Zot pe rod fer vilin, pe rod kopie, me kopie la pa pe marse. E osi, mo ti a kontan remersie tou bann, ena boukou dimoun, mo kapav dir, ki ti pe soutenir MSM pandan nonbrez zane. E zot finn dekouver zordi ki sa bann dimoun la, se bann dimoun extrememan danzere pou lepei. Donk, si zordi zot pe vinn ver nou, nou pena okenn problem lor la, me zot fini, zot osi fer zot swa kelkepar, e pou zot, afin ki zot kapav soutenir Lalians di Sanzman. Pravind Jugnauth, li kler aster la, ki li pe panike e li pe servi tou kalite metod pou sey, kouma dir, ratrap retar ki li deza ena, e pou sey, kouma dir, kontre, nou bizin dir, lakoler de lapopilasion kont rezim o pouvwar. Alor, de kiksoz ki li pe fer. Enn kiksoz, se servi larzan dan tou sort manier. Me deziem, tre osi repignan, me tre danzere, se manier ki li pe sey sem ladivizion kominal. Nou kone ki ti arive dan bann eleksion avan. E manier ki li pe fer sa, li pe atak lakor ki Rezistans ek Alternativ inn signe avek Lalians di Sanzman. Premie kiksoz mo ena pou dir, se ki Pravind Jugnauth, mo krwar, pe tronp eleksion. Ok? Sa eleksion la pe deroule an 2024, se pa eleksion de 2014. E Pravind Jugnauth pe fer bann amalgam danzere e mansonzer. So premie komanter lor lakor ki'nn signe, sete ki, be, lakor la pou etablir enn deziem repiblik, enn rezim prezidansiel kouma 2014, ek pou ena partaz pouvwar. Fo! Tou dimoun ki'nn al lir lakor, inn pran lapenn pou lir lakor, boukou zournalis inn fer li avek rezon, nou felisit zot pou sa, e a okenn moman pena sa ki li pe apel, sipa deziem repiblik oubien partaz pouvwar selon enn rezim prezidansiel. Alor donk, se enn kanpagn mansonzer ki li'nn koumanse, e lakor la, la, bann zournalis kapav tcheke. Deziem, se ki li pe atak lakor pou dir ki lakor la pe viz enn reform konstitisionel an profonder. Alor, li pe dir koumsa ki nou finn mansionn lakestion de best loser system dan lakor, e ankor enn fwa, mem ki sakenn ena so pwennvi lor sa size la, pou le bezwin de sa eleksion ek sa lakor la, pena lakestion de best loser system dan lakor. Ok? Alor, ankor enn fwa, se enn latak e se enn amalgam mansonzer de Pravind Jugnauth. Seki ena dan lakor, se ki Lalians di Sanzman pou asire ki tou dimoun ki poz kandida dan enn eleksion zeneral pou kapav poz kandida kouma enn Morisien, kouma enn sitwayin morisien, san okenn obligasion pou et klasifie dan enn kaz community, kouma ena dan nou konstitision. Sa ki ena dan lakor, e pou ena sa sanzman konstitisionel ziska ki ena enn propozision de reform elektoral an bonne et due forme ki pou prezante par Lalians di Sanzman. Demin, mwa osi, mo asosie mwa aux trwa lezot dirizan pou invit lapopilasion o meeting de Curepipe. Li pa enn meeting pou Curepipe, li lansman de nou kanpagn nasional. Nou swazir Curepipe parski li o sant di pei, bann lesid, lenor, les, lwes, tou dimoun ena fasilite pou vinn a sa meeting de lansman de kanpagn. Nou tou inn invit bann zenn, bann mwin zenn, bann travayer, bann klas mwayenn, tou dimoun invite a sa meeting de lansman la. Demin, dimans, a Curepipe. Lelandemin, a lotel Ravanella, mersi, mersi, mersi. A Balaclava, sa omwin mo'nn gagn li bien. A Balaclava, nou pou prezant nou bann kandida, seans foto, kouma ena sak eleksion. Se donk le landime de sa miting Curepipe la ki nou prezant tout lekip de kandida. Trwaziem remark, se lor seki Ashok fek dir. Nou asosie nou totalman seki li'nn dir. E nou demann bann travayer konpran bien ki manier pe rod servi zot, itiliz zot, manipil zot, pa tom dan okenn piez. E langazman ki Ashok inn pran o non de Lalians di Sanzman, nou pou fer li sa. Setadir amann lalwa pou ki travayer pa gagn traka ek sa kes ki divan Lakour Siprem la. Zot inn mal fer sa reazisteman la, inn bakle li, zot pa inn konn fer travay la. Bann sindikalis inn sey montre zot ki manier fer travay la, pa inn reisi, me nou, nou pran enn langazman, nou pou amann lalwa di travay de fason a seki bann travayer gagn seki zot merite san gagn traka. Katriem remark, mo azout kelke mo a seki Navin inn dir lor nou rankont avek lakomision elektoral. Mo fer enn lapel ki fode pa ena konfizion ant komiser elektoral e komision elektoral, kouma finn ena, e gramatin ankor mo trouv sertenn pres ki kontigne fer sa konfizion la. Pa volonterman, me bizin fer bien ladiferans. Nou, nou'nn zwenn lakomision elektoral avek enn nouvo prezidant, Madam Sauzier, e mo tenir mwa osi a salie so latitid an zeneral. Bien alekout, pena okenn larogans, tre bonn atitid. Mo swet bonn sante, bon retablisman o komiser elektoral, parski nou kont lor li, lor so nouvo depite osi, lor so nouvo asistan, e osi lor laprezidant de lakomision elektoral ki nou donk fek rankontre. Nou kont lor zot pou ki eleksion la deroul dan le meyer kondision posib. Premie kiksoz, e mo lev mwa avek tout lafors posib kont sa. Premie kiksoz kont lekel nou proteste. Ziska sa eleksion la, la, ti ena de azan elektoral dan sak klas kot vote. La, an katimini, san okenn konsiltasion, inn fer sa vinn enn. Tou enn lazourne. Alor, dimoun la, li pa gagn drwa al manze, li, li pa gagn drwa al so bezwin natirel, li. Erinte, sipoze enn dimoun dan klas depi gramatin ziska tanto. Li provok boukou sispision.